Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang. Ha, tu nan mancaliak YouTube tu. Ba mangko tuo ondeh-ondeh. Ondeh-ondeh ketek lah bauban, lamang babaduang juo tu. Jadi lah. Lah sagadang tu babaduang juo lai. Ah, itulah hebatnyo ibu-ibu mambuek ondeh-ondeh. Urang Japang nan maju tamanuang nyo. Baa mamasuakan saka ka dalam macam apa ni? Jadi, orang pintar tu ndak semuanya bisa menguasai segala sesuatu. Kita di Minangkabau diberi oleh Allah kepandaian yang berbeda-beda. Mudah-mudahan semua kita ini sehat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Segala puji bagi Allah yang dengannya kita mohon pertolongan, baik urusan dunia kita maupun urusan agama kita. Pada suatu saat nanti, walaupun Islam itu semenjak datang sampai sekarang banyak disakiti oleh orang-orang kafir, maka suatu saat, liyuzhirahu 'alad dini kullih. Sengaja ini saya baca karena jarang diterjemahkan oleh khatib ketika berkhutbah. Liyuzhirahu 'alad dini kullih. Dia memberikan keterangan yang nyata tentang agama-agama lain. Maka menurut Islam, menurut Al-Quran, agama itu hanya satu diturunkan Allah. Innad dina indallahil Islam. Dan itu akan ditolong oleh Allah walaupun sekali 100 tahun disakiti selama 100 tahun, maka tahun 2024 ini, semenjak jatuhnya Turki Utsmani, maka 2024 sudah sampai pula 100 tahun. Mudah-mudahan Allah menurunkan mujahid-mujahid Islam seluruh dunia untuk mengangkat derajat agama Islam itu kembali. Amin. Amin ya rabbal alamin. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Nan ambo muliakan, kesatuan urang Sungai Garinggiang Batu Bangaum, nan disabuik IKBS. Tapi kalau ambo baco sadonyo seluruh ketua nan disabuik dek protokol tadi, tu ndak apa di kapalo ambo. Ambo sabuik se sadonyo ketua ko niniak mamak. Niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. A, sipatnyo baa? Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Kan lai jalai tu. Ndak manggadaian sawah niniak mamak ko tu. Ndak manjua tanah tu. Ya kan? Babuah kato nan bana, barantiang barih balabeh. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, itulah niniak mamak, itulah tasabuik sadonyo ketua tu mah. Kini alim ulama lai. Tuanku namonyo di Pariaman, badudukan di ateh kasua walaupun ndak pandai mangaji. Ah, itu ibu-ibu dan bapak. Ah, itu. Tapi ambo dek ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, mangko ambo ndak barani duduak sinan. Pi kok lalok disuruah di kasua, amuah ambo. Mudah-mudahan tuanku nan duduak di kasua ko elok se parangai sadonyo. Amin ya rabbal alamin. Nan baurek baka tunggang, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kito dari Padang Pariaman, Sungai Garinggiang, Batu Mangaum, Lambeh. Ha, ambo lah pai ka sinan tang, Pak. Batamu jo Bupati Aciak. Sawalaupun badannyo gapuak, Suatribur tu, urang panggia Aciak ka inyo. Dek ambo ka datang ka musala tu, jalan sapanjang 3 kilometer, ari tu nyo aspal. Alhamdulillah, baruntuanglah urang Sungai Garinggiang. Amin. Lai pulang kampuang sajak jalan lah baaspal tu, Pak? Baka pulang, manyauik kareta Padang, mamakiak kareta Solok, lai rindu dagang nak pulang, baju lah barek dek panumbok. Tapi itu ndak pernah tajadi tu. Indak ado di dunia ko urang Minang nan sacadiak urang Pariaman. Iyo bana, Pak. Dima-dimanyo nyo ado tukang jaik. Dima-dimanyo nyo ado manjua jariang untuak manangkok ikan. Dima-dimanyo ado manggaleh lontong gulai tunjang. Dima-dimanyo ado manggaleh lontong gulai paku. Dima-dimanyo ado mambuek sala lauak. Kok ado lah janjang ka bulan, pai jo urang Piaman ko ka Ingkin mah. Iyo kan? Ha. Ko rancak manggaleh sate di bulan ko mah. Mudah-mudahan urang Pariaman ko saiyo sakato sajo. Saiyo sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak. Semuanya kita lakukan dengan bermusyawarah. Amin. Sia lah nan alun bahormati lai? Oh, ibu-ibu lai. Ibu-ibu ko ambo sabuik ciek-ciek buliah. Ibu-ibu nan basuami ASN, atau ibu-ibunyo barnamo ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Ya kan? Nan dari organisasi Muhammadiyah, ibu-ibu Aisyiyah. Kemudian ado ibu-ibu wirid Yasin. Nan wiridnyo Yasin dari rumah ke rumah. Ada majelis taklim. Ado lo ibu-ibu ko nan turun naiak rumah tetangga mambawo buku jo pena. Ah, itu kapalo julo-julo namonyo. Kasadonyo kito sabuik bundo, bundo kanduang. Buliah ambo batanyo ka Cut Niang ciek? Buliah. Baa mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang? Ah, apak-apak nan manjawek, bantuak inyo lo nan manganduang. Iya kan? Iya kan? Jadi, mangko disabuik bundo kanduang, memang inyo nan payah manganduang. Dan hubungan emosional antara dia dengan anak tu sangat dekat. Ya kan? Makanya seorang anak itu banyak yang berhasil menjadi anak saleh tu dididik oleh ibunya. Amin. Ah, sia ibu-ibu ko? Bundo Kanduang Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Rumahnyo rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bonsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Banduanyo salek kuciang malakok, dampa-dampa lambah manggirap, sitindiah tupai bagaluik. Gonjongnyo rabuang mambacuik, antiang-antiang diisap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Tapi satau ambo, indak ado ambo manampak di Pariaman rumah gadang bagonjong. Ndak ado doh? Yo, ndak ado kan? Kantua pamarintah lai. Ha, lai. Jadi, buek je lah rumah bagonjong tu, ambo sarankan ka PKDP Tangerang, buek gedung pertemuan bagonjong sarupo rumah kito di Minang. Urang Pariaman ko walaupun di tapi lauik, Pak, apak ndak naiak dari lauik doh. Tapi dari Pagaruyuang. Kecuali urang nan lapeh ka Pagaruyuang tu dulu, itu nan dari lauik. Rumah gadang tu baa bantuaknyo, Pak? Samo jo kapa. Kucuik ka bawah, kambang ka ateh. Karano niniak awak ko dulu dari lauik. Painyo ka gunuang, kapandaiannyo di kampuangnyo nan asli, bacocok tanam, petani. Ah, makonyo tingga dulu di ma, di sawah satampang baniah, di Langgondi nan baselo, nagari tuo Pariaman, Pariangan. Ndak Pariaman dah? Adek lah banyak, lah banyak juo, luak nan tuo tu dipacah manjadi luak nan tangah. Luak nan tuo, lambangnyo kuciang, warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Itulah lambang luak tanah. Asado urang Pariaman dari sinan asalnyo tu. Amuah ndak urang Pariaman ko disabuik urang Gunuang Sitoli? Ah, itu. Kalau indak, apak dari Pagaruyuang tu dari Gunuang Sitoli mah. Iya kan? Ah, tapi mungkin ndak amuah. Pasti apak barasa di nagari tigo luak. Iya kan? Nah. Nan kaduo, nagari ambo luak nan tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito marawikkan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Ah, itulah nan kito lakukan. Walaupun Mauluik Nabi ko lah berlalu tanggalnyo, tapi kito tatap mambaco sejarah Nabi. Malah nanti tanggal 8, 9. Itulah November, itulah Rabiul Akhir. Tapi ambo tahu bana dari Buya Bagindo Militer, bulan Mauluik ko di Pariaman sampai ajau. Iya kan? Sesuai jo sabutannyo, Muharam, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Atau Mauluik Nabi sadonyo. Ha. Sudah tu Sambagai. Sudah tu bulan Carai. Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Ambo ndak urang Piaman, Dungku, pi jaleh dek ambo. Sia nan maaja, Buya Bagindo M. Letter W E urang Pakandangan. Haji Bagindo Muhammad M. M. Letter. Sekarang sudah hampir umur beliau 100 tahun, tapi masih sehat wal afiat. Di ma tinggalnyo, Pak Ustaz? Di Jalan Asratek, Ulak Karang. Nah, itulah baliau nan banyak maaja ambo bahaso Piaman. Ado urang batanyo tadi, nyo urang Piaman, bahaso Piaman nah tanyonyo. Bagang-bagang Ustaz ka Jakarta. Awak sorang bana aja nyo, cem. Kan itu jawabnyo batua kan? Ya kan? Sorang bana aja nyo. Ya kan? Jadi ambo bapak-bapak banyak jo urang batanyo, "Ustaz urang Pariaman?" Indak. Aba mangko banyak urang ngecek ambo urang Pariaman. Ambo bisa maniru baso Piaman. Ringan lah lidah ambo maniru itunyo. Ado urang nyo di ma kampuang, Pak, cek ambo, di Naras, indak cek ambo, di Nareh cek ambo. Ndak ado Naras tu cek ambo. Nareh. Cimparu lah. Ya kan? Ada. Itulah baso Piaman. Sajaleh-jaleh we tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor je nye, cek. Ah, bedanyo tukang jaik jo tailor. Ibu, bapak, mudah-mudahan ibu bundo kanduang sehat sajo. Amin. Kan lai mambawa jamba. Ah, itulah ciri-ciri urang Pariaman. Mauluik, mahaluik. Iya kan? Sudah mauluik, ah, mahaluik. Ah, beko makan lai. Ah, itu. Ah, sudah tu ati awak gadang. Batamu awak siko basamo-samo. Tadi ado awak nan sakik gigi, ado nan sakik garaman, ado nan bini lari, ado nan suami babini ciek lai. Ha. Tatumbuak pangana, tatumbuak galah ka batu, tasorong bajak ka napa. Dengan adanya kita bersilaturahmi seperti ini, maka hati kita kembali, kan lai sanang hati ibu. Alhamdulillah. Ambo doakan ibu-ibu bundo kanduang nan mambawa jamba, mambawa lamang tapai, mambawa ondeh-ondeh, mambawa salak, mambawa goreng pisang. Alai. Dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan berkesan lah di jamaah ko, Bu. Banyak, walaupun kue ibu banyak. Ah, tu. Onde-onde ko. Bab itu, Ustaz, sampai pulang takana jo dinyo, sabab karambia tasalek tu ko. Anyo doa nyo ibu masuak. Ma nan tuo onde-onde jo lamang. Ha, tu nan mancaliak YouTube tu. Ba mangko tuo onde-onde. Onde-onde ketek lah bauban, lamang babaduang juo tu. Jadi lah sagadang tu babaduang juo lai. Ah, itulah hebatnyo ibu-ibu mambuek onde-onde. Urang Japang nan maju tamanuang nyo. Baa mamasuakan saka ka dalam macam apa ni? Jadi, orang pintar tu ndak semuanya bisa menguasai segala sesuatu. Kita di Minangkabau diberi oleh Allah kepandaian yang berbeda-beda. Mudah-mudahan semua kita ini sehat walafiat. Jadi, siang kini kito maulang sejarah Nabi. Sabab nan ka ditiru dalam diri Nabi tu sadonyo. Ndak ado nan harus ditinggaan. Apa saja yang dicontohkan Nabi benar. Sekarang kita lihat dulu. Kita orang Minang, Pak, itu mindset awak salamo ko lah tapangaruah. Ah, kecek urang Minang, anak yang bisa jadi anak sukses katanya, pertama IQ-nya tinggi. Ya kan? Tu pandapek urang awak, salamo ko nan lah jalan batahun-tahun. Yang kedua, sekolahnya di sekolah favorit. Yang ketiga, orang tuanya kaya. Ado lo pantunnyo dinyo. Ba mangko urang tuo kayo anak nan sukses. Katonyo, sari kayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, kok lai kayo mukasuik sampai nan bansaik karam. Itu manuruik pantun sajo nyo, Pak. Nan sabananyo indak. Pak Basril Koto lai tinggi sekolahnyo. Urang ma awak e? Urang Piaman. A bara banyak usahonyo kini. Ambo sandiri mulai karajo di PT Semen Padang, Pak, tahun 74, Pak Basril Koto tu marakik-rakik sepeda buruak dulu di Blok A. Sudah tu maningkek ka Honda. A kini lah bara asetnyo, kekayaannyo. Sekolahnya tidak tinggi. Jadi, sukses itu bukan sekolah tinggi, bukan otak yang cerdas, tetapi apa? Modal utamanya adalah sifat Nabi Muhammad, siddiq. Apa itu siddiq? Jujur. Jadi, anak kamanakan ambo nan mudo-mudo, apo sajo usaho nak, mulailah dengan jujur. Kenapa begitu, Pak Ustaz? "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kebaikan yang kamu kerjakan, kebaikan itu kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha," jika kamu mengerjakan yang jahat, yang buruk, kejahatan itu akan kembali kepadamu. Jadi, dari jago lalok sampai lalok baliak, niaik ati awak iduik ko babuek baiak. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin, urang Batu Mangaum, sarancak ko surau sudah, kan dek kebersamaan. Niaik sesuatu yang saya, Pak, semenjak saya divideokan ini, tu PKDP di Pulau Sumatera ko, di Aceh, se nan alun maundang ambo lai. PKDP Bengkulu nan partamo. Itu ketuanyo sinan Provinsi Bengkulu tu Pak Haji Hasan, nan punyo mobil San. Ah, itu dia. Kemudian setelah itu PKDP Lampung. Ya kan? Kemarin PKDP Riau. Ha, ko ka Jakarta kini ko ado lo mah. Duo PKDP ko. Bandung ciek, di ma ciek Pak Yasril? Ha, ya kan? Duo lo PKDP. Sekarang atas nama IKSSB. Tapi banyak di sini hadir orang PKDP secara keseluruhan. Apa yang kagum saya di Pariaman ini? Organisasinyo tu di ma se ciek se namonyo nyo. PKDP. Kalau urang Bukittinggi banyak, Pak. Ado nan KKA namonyo. Ado nan IKLA namonyo. Ado nan IKAB, Ikatan Keluarga Bukittinggi. A nan KKA ko acoknyo basiarak ko. A mangko KKA tu sabananyo aratinyo Kerukunan Keluarga Agam. Pi dek acok basiarak, kareh-kareh angok jadinyo lai. Memang sacaro umum, adat ko kini lah banyak diubah dek urang, Pak. Kalau dahulu keseluruhan awak urang Minang ko, kan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. A sabagian urang kini adaik basiarak, kito baulah. Ah, itu namanya. Adaik basiarak, ah, kito baulah. Ah, dituka. Kalau dahulu urang Minang ko, bapak-bapak, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. A kini terjadi pergeseran. Nyo lai bapapatah jo, sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak manguliciak, nan pandai mambayia utang. Dahulu nan ka dikarajoan urang manuruik alua jo patuik. Kalau kini, ma urang ko nan patuik ka dialua. Ya kan? Hanyo caliak-caliak urang ko lo. A ko bisa dialua ko macam. Ini harus kita kembalikan lagi kepada asalnya. Asalkan kita semua mau mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Rabbal Alamin. Di ma kunci keberhasilan Nabi itu, Pak? Pertama kita lihat, kalau yang mengarang, menyusun buku ini orang Islam, itulah biaso. Ini yang menyusun buku bukan orang Islam. Dari 100 pemimpin terkenal yang berhasil, kata orang penyusun buku itu, yang nomor satu itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nan mangarang buku ndak urang Islam doh, Pak. Iya kan? Tapi Nabi Muhammad diletakkannya nomor satu. Cik Arswendo se dulunyo, Pak, nan malatakan Nabi Muhammad tu nomor 12. Nan partamo Soeharto, pemimpin nan berhasil je. Ah, Nabi Muhammad nomor 12. Masuak tansi Arswendo tu. Iya kan? Nah, ini, bapak-bapak yang terhormat. Kaum muslimin, berapa lamanya Nabi berhasil membawa Islam ini ke seluruh dunia? Itu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Digenapkan menjadi 23 tahun. Itu bagi seorang manusia yang dari jahiliyah berubah jadi maju selama 23 tahun, itu luar biasa. Kunci keberhasilan yang pertama itu apa, Pak? Beliau membentuk masyarakat dulu dengan membangun jembatan hati, bukan menegakkan hukum. Jambatan hati nan nyo bantuak dulu. Antara siapa? Antara orang Mekah dengan orang Madinah. Sahinggo urang nan hijrah dari Makkah tu tibo di Madinah, nyo ndak kalimpasiangan doh, Pak. Karano urang Madinah ko kayo-kayo, nyo bagi saratonyo jo urang datang. Urang datang ndak bisa mambawa arato doh, Pak, sabab dikajanyo dek urang Quraisy, baa ka mambawa arato, baju se nan lakek di badannyo. Samo jo ambo ka pai ka Padang dulu. Barangkek dari Baso, jaraknyo memang ndak jauah nah tu doh, 100 kilo labiah, tapi baju se ciek. Ya kan? Baju tatutuik aurat ateh bawah, ndak ado lai. Pai. Kaum muslimin, itu ndak dikaja musuah doh, Pak. Pai marantau se dek urang gaek ko bapantun jo taruih. Kutiko awak ketek, karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah paguno balun. Mangko diasaklah kaki dari kampuang ka Padang. Ruponyo dengan hijrah dan kita bangun jembatan hati antara kita perantau dengan orang yang menunggu, bapak-bapak, tu terbangun silaturahmi. Iya kan? Duduak ambo sudah karajo di lapau, kato urang tu, "Yuang, ang di ma karajo?" "Ambo karajo di pabrik rotan, Pak." Pabrik rotan tu namonyo PT Armak. Iya kan? Nan mampunyo Jerman. Palaksananyo Cino. Cino ko tatap urang kaduo, Pak. Bulando dulu Cino jo urang kaduo. Awak ko Ilander namonyo deh. Urang Pandi. Ilander tu. Nan nyo sayangi dek Bulando tu Cino. Sampai kini, aja itu bapak-bapak yang terhormat. Iya kan? Jadi, ciek-ciek masin panyortir rotan tu, tu sapasang karajo. Ciek padusi, ciek laki-laki. Mako, Armak tu Andalas Rotan Manufacture. Itu bahasa Inggrisnyo. Adi kami, kami tuka Armak tu kapanjangannyo. PT Armat, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Ha, jadi kami namo. Sahinggo masiang-masiang urang di masin tu jadi suami istri. Ustaz lai dapek? Ndak. Ambo dipindahan mangatam manau. Sinan yo manau sasadonyo. Iya kan? Bapak-bapak yang terhormat, kaum muslimin yang saya muliakan, akhirnya kutiko ambo mangatam manau tu, duduak di lapau sore-sore. "Yuang, waang urang Darek, ya?" "Iyo, Pak." "Di ma karajo?" "Di pabrik rotan." Kalau rotan tu ndak lamo punah tu, Mas. Kini ado urang manarimo karajo di PT Semen Padang, tapi karajo barek. Manga karajo bareknyo, Pak? Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai waang lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ha. Lai talok dang. Ruponyo ambo cubo karajo tu, Pak, talok di ambo. Manuruik ambo, sakali 15 hari gajian, awak pagawai harian manarimo gaji 6.900. Ambeh 3.000 sahari tu sameh. Digadang gaji tu. Ndak pernah ambo di kampuang ambo mancaliak pitih 6.900 itu. Maka saya bertahan, akhirnya saya jadi pegawai PT Semen Padang, karyawan tetap. Dari tukang angkek simin, kapalo bagian ka simin, akhirnyo di usia 50-an, ambo jadi kapalonyo. Kapalo urusan konseling rohani. Saya, menurut saya, sangat berprestasi karajo. Jolongnyo kapalo manjujuang simin, sudah tu jadi kapalo. Ah, bakarajo ambo 35 tahun, Pak. Ah, yang dibangun dulu apa? Jembatan hati. Mangecek-ngecek awak jo urang. Tu awak batanyo beko lai, kok indak inyo batanyo ka awak. Jan iduik ko labiah-labiah di rantau bantuak harimau damam se. Tu ndak ka dapek kawan awak tu doh. Apak lai mancaliak harimau damam? Ah, pailah ka kabun binatang. Ndak ada silaturahim. Ah, ini yang dibangun oleh Nabi pertama. Sehingga orang Madinah yang kaya itu menyerahkan sebahagian hartanya untuk orang Makkah yang hijrah ke Madinah. Apo lai awak sakampuang mode ko? Kalau tajalin silaturahim taruih ko, Pak, ah, se bisa dibangun, Pak. Ya kan, dek urang PKDP ko. Bisa dibangun sadonyo. Mangaji ambo ka Sungai Panuah, ado surau PKDP. Patang mangaji ka Bangko, ado surau PKDP. Ado tanah ka nyo bali 100 meternyo. Sabanta basidoncek sudah mangaji ko, dapek pitih 170 juta. Pi di Bangko tu banyak urang Piaman manggaleh ameh. Ado nan paliang kayo na Haji Buyuang namo e. Iya kan? Ah, itulah nan mangontak ambo mangaji ka Piaman. Eh, ka Bangko. Beko basidoncek ko? Ah, iyo baitu. Jan lunak se iyonyo. Banyak pitih dapek basidoncek tu. Iya kan? Mudah-mudahan kebiasaan urang Piaman mangumpuakan infak sarupo iko di ma se tingga tidak pudar. Saya doakan rezekinya murah dan diberkahi oleh Allah. Amin. Jadi, nan ka dibangun pertamo, nan kalau kito maniru Nabi, adalah persaudaraan, jembatan hati, bakarajo jan co alu kincia. Ado panumbuak padi dulu, Pak, kincia aia, kan pakai alu. Ambo maso ketek, sabalun ado eler di kampuang ambo, disuruah dek amak tu, "Yuang, antaan padi nan lah bajamua ko ka kincia yo." Alah 4 ari sinan padi ko, disuruah lo dek amak baliak, "Hei, ang japuik pailah, mungkin lah jadi bareh." Tibo sinan lah kecek urang tu alun lai. 2 ari lai ang kamari. Iya kan? Apo mangko lamo na padi jadi bareh di kincia tu? Kincia tu ndak basatu alunyo, Pak. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Bunyinyo kareh. Katungkang. Katungkang. Abih tu alu kincia tu. Jadi lamo padi jadi bareh. Ah, urang Piaman ambo caliak di ma se tingga, nyo samo jo mato garagaji. Garagaji tu matonyo ndak tagak tu doh, Pak, teleang tu, caliaklah. Ndak punyo kekuatan kecek awak tu. Tapi dek nyo basamo-samo, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Ka ingkin ka mahi, ka ingkin ka mahi, ka ingkin ka mahi. Putuih kayu dek nyo. Nyo ndak ado seminar gitu doh. Ndak ado, Pak. Lansuang bakarajo. Ah, itulah salah satu ciri-ciri urang Piaman. Ambo parnah mahadiri kawan batagak rumah di Labuak Aluang, Pak. Ndak barek nyo mambangun rumah tu. Ko mambawa atok, ko mambawa iko, ko mambawa iko, ko mambawa iko. Akhirnya rumahnya siap. Ah, kabiasaan awak di kampuang mode itu, baoan siko. Walaupun tingga lah di Tangerang, lah di Jakarta, bapak-bapak jan ditiru. Awak urang Minang ko, Pak, bapantun se ndak muah jaleh-jaleh. Urang nagari lain, Pak, kalau nyo bapantun kanai ati ka padusi, apa pantunnyo? Pisang panggang dipanggang-panggang supaya harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Urang Minang ndak amuah co itu doh, Pak. Si kikih tabang maraok, enggok di rantiang daun surian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Beda, Pak. Ah, nan kecek urang awak, duduak basamo, basalapang-lapang, duduak sorang. Lah 3 bulan si Akang training, ndak putuih sekolah tu dinyo. Bagaimana orang Sumatera Barat ini, ya kan? Kok basamo-samo lapang, sorang sampik je. Dia mengartikan yang sebenarnya. Sadang takantuik se urang awak ko, Pak. Itu beda. Nan ditembak lapiak, nan kanai iduang. Ha, itu Bapak Ibu. Itu ndak ka babeda antaro rantau jo pasisia. Urang Pesisir Selatan, orang Kampar Riau, itu asalnya dari Pagaruyuang. Urang Pariaman. Ado agen lauak kariang di Tiku, Pak. Itu baliau tu acok mambawa ambo mangaji kutiko nyo iduik ka Tiku. Kutiko tu ambo mudo. Gala baliau Sidi, Haji Sidi Tando. Lah umua 60 nyo jadi datuak. Ya kan? A gala datuaknyo tu Haji Sidi Tando, Datuak Majo Kayo. Dari ma Pak turun, Pak? Dari Batipuah, Pariangan, Padang Panjang. Jadi, urang Pariaman harus tahu nyo dari darek sadonyo, Pak. Sadang baso, Pak, se mirip jo baso kami. Kami kalau urang Bukittinggi, Pak, jalan ko ndak jalan di kami tu, labuah. Iya kan? Ya, Pak, Pak? Iyo, labuah jo. Ha. Iya kan? Sudah tu alai. Kalau ado urang Minang lain, ndak tangguang-tangguang doh je. Ha, kalau urang Piaman jo urang Bukittinggi ndak. Basalahan je. Ha. Basalahan bana banyak eh je. Urang Bukittinggi bitu jo. Ha, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Jadi, pertama sekali, kunci keberhasilan itu kebersamaan. Jadi, kalau ado nan tibo dari kampuang urang awak, nyo ingin lo baraja barangaleh di Pasar Tanah Abang, ajanyo. Iya kan? Walaupun inyo berhasil dari awak, itu karajo Allah. Iya kan? Ado ndak, Pak, salamo di Tangerang ko mandanga ado urang Pariaman, nyo urang Kecamatan Anam Lingkuang? Kini lah dibagi-bagi lo kecamatan tu mah. Dahulu kan 2 kali 11, Anam Lingkuang. Ah, kini lah ado kecamatan 2 kali 11, ado kecamatan Anam Lingkuang. Jadi, pulanglah mamaknyo dari Jakarta ko. Nyo lah jadi sopir di kantua camaik. Ko masalah gala ko, Pak. Gala akademi ko, ah. Ya kan? "Di ma ang karajo, Yuang?" kecek mamak. "Jadi sopir camaik, Muniang." "Bara gaji ang?" "Gaji sangkek ko 25 ribu baru." "Pabilo ang ka kayo tu? Barajalah ang manggaleh. Jadi pagawai ko ndak mau kayo doh." Anyo baolah manggaleh ka Jakarta ko dek Mak Uniang nyo. Antah sia Mak Uniang nyo tu, ambo ndak tahu sampai kini. Ya kan? Jadi ruponyo ratak tangannyo iyo manggaleh ko. 10 tahun sudah tu nyo kayo dari Mak Uniang ko. Kayonyo. Sanang ati Mak Uniang ko. Nyo ambiaklah rumah di rumah elit dakek perumahan-perumahan pejabat tu, ah. Namonyo Pondok Indah. Nyo caliak urang sinan, profesor doktor se. Namo urang banamo tu, ah, profesor dok. Awak namo Samsudin se nyo. Ya kan? Jadi, untuak manjago gengsi, dek nyo kayo, nyo buek lo lah papan namo dari perak. Nyo latak di pintu ka masuak, Doktor Samsudin, M.Sc. Tibolah Mak Uniang nyo ko, tibolah ayahnyo dari kampuang jo adiaknyo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piciak pencet bel di adiaknyo. "Ko ndak rumah Ajo ang ko doh, Yuang?" "Iyo," kecek adiak. "Ajo ang kan Samsudin, saiko urang doktor aja." "Iyo, Yah," je. Kalua Samsudin ko. Lah masuak ayah ko ka dalam. Ndak sanang ati ayah ko doh, alun minum ge lah nyo tanyo, "Yuang, kuliah ang sambia manggaleh di Jakarta ko?" "Ndak ado doh, Mak Uniang." "Baa kok lah doktor je waang?" je. "Urang nan kuliah tu, Yah, tamat SMA, ambo tamat SMP nyo," je. "Baa kok doktor waang?" je. "Iko manjago gengsi sakonyo, Yah, urang profesor doktor se siko. Doktor ko ndak doktor ko doh, Yah, DR ko, di sini rumah. Samsudin, mantan sopir camat, M.Sc." Ha. Ko pakaro gala. Jadi, jan picayo nah, Pak, sabagian urang bagala Drs ko. Kan ado ambo dibuek urang Drs lo kan. Itu ndak doktorandus tu, Pak, ambo ndak pernah kuliah tu. Fisiko lai indak dah. Lai buya sajo. Iya kan? Ado urang buek Drs. Itu bukan doktorandes. Kok nyo persoalan beko di urang akademik, tu sansaro ambo. Ah, cuma ambo kecekan, Drs ko ndak doktorandus doh. Dakwah raun sabalik. Labiah-labiah sajak viral ko. Kama se diundang urang. Alhamdulillah. Jadi Drs tu dakwah raun sabalik. Nah. Yang kedua, kalau ingin berhasil kita seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan dalam hidup ini pendendam. Kalau indak ado urang Piaman bingik ka urang kayo doh? Ndak, ah, iyo itu. Kayo tu takdir, Pak. Kalau awak bingik ka urang kayo, berarti awak ndak sanang jo pambarian Allah ka inyo. Ada sahabat Nabi yang sudah dijamin masuk surga, dia pemurah. Namanya Abdurrahman bin Auf. Dijamin masuk surga tu, Pak. Sabab aratonyo banyak untuk agamo dari untuk inyo. Sudah tu, Nabi bersabda lo. Ah, kato Nabi, "Orang kaya," kata Allah, "diundur masuk surga, walaupun nyo masuk surga, diundur 40 tahun." Ya kan? Pia Pak jan cameh lo. Taundur nan 40 tahun masuk surga, asal lai masuk ajo kan ndak baa tu. Ya kan? Pi kok ka narako 40 tahun dulu keceknyo baru masuk. Ayo sansaro awak. Itulah anguih awak tu mah. Ya kan? Jadi, Abdurrahman bin Auf cameh. Nyo mintak ka Allah, sudah salat, "Ya Allah, bansaiklah ambo baliak, ya Allah. Ndak lah ante angan ambo diundur masuk sarugo doh." Untuak bansaik tu ndak bisa baitu sajo doh. Nyo tuka galehnyo jo buah-buahan rancak dan nyo tuka, nyo galeh buah-buahan busuak. Ambacang nan batambiluak, tomat nan busuak, lado nan, pokoknyo nan busuak-busuak sajo. Ndak laku galeh tu lai. Akhirnya dalam beberapa tahun dia miskin. Nah. Tapi takdirnyo kayo, Pak. Iya kan? Kironyo di Syria ado panyakik aneh. Lah banyak dokter maubek, Allah ndak bakandak manyehatkan tu. Ndak mau cegak sakik ko. Atu ubeknyo, nyo makan buah-buahan busuak, sehat. Abihlah di Syria tu ndak ado lai, di negara tetangga ndak ado jo. Nyo beritakan di urang, ada seseorang menjual buah-buahan busuk di Madinah. Apailah ka sinan, bara jauahnyo dari Syria ka Madinah tu, Pak. Untuak itu urang dek banyak sakik, babondong-bondonglah urang ka Madinah mancari buah-buahan busuak. Dari bukik urang lah turun, dari lurah jalan mandaki. Jauah tibo, dakek lah datang. Setiap orang memakan buah-buahan busuk itu, Allah menyembuhkan penyakitnya. Akhirnyo buah-buah busuak tu laku sadonyo. Nyo bali lo nan busuak ciek di Abdurrahman bin Auf ko. Nyo jua jo baliak. Urang tambah banyak jo sakik, sehat jo. Iya kan? Akhirnyo nyo kayo baliak. Jadi kayo tu takdir, Pak. Kecek urang, urang kayo tu karajo barek. Caliak dek Apak tukang becak nan alun jo Honda tu kini lai, masih jo sepeda. Bapiuah-piuah tulang pinggangnyo mangayuah becak, kan karajo kareh tu. Lai kayonyo? Ndak. Ado urang jo HP se dibelokan. Manggaleh online namonyo. Ndak tantu maso covid inyo tu, galehnyo tajua jo. Pitihnyo banyak jo, batino pitih dek WA. Iya kan? Manggaleh lauaknyo laku, manggaleh salah lauak laku, lontong gulai paku laku, lontong gulai tunjang laku, rakik udang laku. Di ma Ustaz mancaliak rakik udang, rakik kapitiang? Tu di Sunua, di Ulakan. Kalau ka pai ambo mangaji ka Sungai Limau, ya kan? Ka Sungai Sariak Malai, ka Limau Antu, ka Cubadak Mentawai. Ah, mungkin ado urang Pariaman nan tak tahu di ma latak nagari Cubadak Mentawai. Di ma? Piaman tu laweh, ya kan? Indak sadonyo awak tahu. Ado di Piaman namonyo Cubadak Mentawai. Kampuang Surau. Ha. Ado. Jadi, kalau ka kampuang apak, ka Kabupaten Pariaman, Padang Pariaman tu, lah banyak ambo tampuah. Ado namonyo di Sungai Sariak Tujuah Koto, Bisati. Ha, iya kan? Itu satinggi ko jamba sinan nan mauluik. Banyak tu di bawah di induak-induak manjujuang. Iya kan? Tu mangko tuangku ko ndak pandai tagak sudah makan kan lai. Ah, duduak di kasua lah. Ini ibu bapak-bapak yang, iya kan? Ndak pandai tagak lai salero ba. Abih ko mambawa lamang lo satabuang pula. Karakan karao, sudah makan, mambawa. Itulah nan disabuik mahaluik nun. Iko ado ka ndak? Ado, Bu? Alhamdulillah. Ambo yo lah agak lapa, Mak. Makan di Tanah Abang tadi sudah Jumaik. Ambo makan tu nan paralunyo ndak banyaknyo doh. Kan dah nasi saketek beko, ah, tu samba agak duo potong lah tu. Ya kan? Kalau nasi dipabanyak tu capek badan ko naiaknyo. Tapi kalau protein, vitamin ndak ado. Ado ndak gulai kambiang, eh? Ndak. Baa mangko ndak dibuek? Ini apa-apa ini. Ya kan? Mudah-mudahan nan katibo, ya, Bu. Dibuek gulai kambiang. Di ma Ustaz makan gulai kambiang? Tadi malam di Karawang. Namonyo nan maundang IKMS, tapi nan banyak urang Paria. Basi doncek lah nyo, bara dapek peti malam. Lah abih 14 juta kan? Ha, musala ketek lah tu nyo. Siko harus dapek sajuta, 140 juta ko. Sabanyak tu urang kalua. Ya kan? Banyak urang datang. Ai ko lah mambuek ati ambo mangaji gadang, Pak. Jamaah banyak datang. Sadonyo mandoaan ambo, "Ya Allah, sehat nyo lah Ustaz Ristawardi tu. Kok sudah mangaji, kok ka mati, mati lah nyo lai." Tapi ambo yakin, ndak ado jamaah nan co itu doh. Malah anak ambo sabanta ko, kok dapek nan katibo apak lo Maulid Nabi, cek lai, Pak. Ah, alhamdulillah, doanyo urang gaek ko di. Jan ibuk sumpah indak. Sudah bininyo lah mati tu ambo ibuk sumpah lo. Kemudian, yang ketiga, Nabi itu pemurah. Tu engkau barasil. Nan kaduo tadi, pemaaf, ndak pandandam. Urang nan manyakiki Nabi tu, Pak, nyo maafkan sadonyo, ndak ado nan indak. Malah lah nyo tawarkan dek malaikat Jibril, kutiko baliau dilempari dengan batu dan disungkuik jo kulik unto badarah, tibo malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, kalau begini masyarakat engkau, minta izinkan saya kepada Allah, akan saya hancurkan masyarakat ini dengan melemparkan Bukit Uhud ke rumahnya masing-masing." Kalau awak bitu tu, Pak, sadang disakiki dek urang, tibo malaikat, ya kan? "Den tolong apak yo, minta izinan ka Allah di." "Oke, malaikat, den telepon Allah sakali." Tapi Nabi tidak. Apa kata beliau? "Jibril, saya mau minta tolong kepada engkau, tapi ndak menghancurkan orang ini, mengaminkan doa saya." Apa doa Nabi ketika disakiti orang? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Allah, tunjuakilah kaum ambo ko, inyo babuek co iko ka ambo, dek alun mangarati ajaran Islam lai. Kalau lah mangarati nyo nanti, nyo elok ko, ya Allah. Amin, kata malaikat, tambah lamo Islam, tambah banyak, sampai ka Sungai Garinggiang, sampai ka Lambeh, sampai ka Sungai Limau, sampai ka Kampuang Dalam, sampai ka Padusunan, sampai ka Sikapak, sampai ka Jati, sampai ka Bato, sampai ka kampuang ambo, ka Baso, Kabupaten Agam. Kenapa Islam itu berkembang seluruh dunia dengan pesat? Orang yang membawanya pemaaf. Jadi tuangku-tuangku ko pemaaf ka murik-murik. Iya kan? Walaupun murik tu mada ditunjuakannyo elok-elok. Jan ditutuah sajo kabek pinggang, takuiknyo. Lah barajanyo lai. Iya kan? Ha, itu. Harus mengajarnya secara bijaksana. Sudah itu, kenapa Nabi berhasil? Ado ndak nan datang kini urang Piaman, dek lah jadi tokoh masyarakat di siko, ado ndak nan sato mancaleg? Lai, ambo doakan jadi caleg jadi. Apa saja partainya? Baa caronyo jadi caleg ko, Pak Ustaz? Ambo ndak urang politik doh. Kambangan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Nah, tarangi lampu awak, jan dipadami lampu urang. Kama ambo pai mangaji, Pak, ado se baliho caleg ko nan nyo cabiak di urang jo pisau. Nyo turiak jo pisau. Nyo lan tantu ge manang, itu namonyo dangki. Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khataba. Penyakit dengki akan menghabiskan amal baik seperti kayu masiak dimakan api. Kayu masiak dimakan api jadi anyo. Baro, baro dibaka jo di api taruih jadi abu, abu ditabang angin, abih. Berkompetisilah kita untuk jadi anggota DPR, DPRD itu dengan baik. Jadilah kita pemain yang baik, karena dunia permainan. Nah, kemudian kalau ado apak nan lah duduak di anggota DPR, mambawa bantuan, ya kan, kini, bangko kini dibawa bantuan, agar urang nan ka mamiliah awak tahu baso 3 bulan lai awak ka maadokan, apak bawa lapiak ka musala, namonyo? Nurul Iman ko, nan paliang rancak tu tabanam kaniang awak sujuik dinyo. Sarupo di Pasa Tanah Abang wa, Masajik Fatahillah. Ya kan? Ah, dibawa agak 12 guluang. Ya kan? Ah, iko untuak musajik ah. Kironyo di daerah itu urang ndak mamiliah awak, anyo japuik lo lapiak ko baliak. Ah, kalau co itu ndak ikhlas. Ya kan? Nan awak basadakah tadi lah labiah jadi anggota DPR tu. Bab itu, satu guluang lapiak tu, bara balinyo? Kali 10 kali lipek. Apak bali lapiak tu saguluang panjang 20 meter bara. Ah, kalian 10 kali lipek dari balinyo tu. Ah, sagitu pahalonyo. Tapi kalau dijapuik baliak, itu doso nan dapek. Urang ka anak-anak ketek, samaso ambo ketek, Pak, dimintak baliak, lah diagiahan permainan ka kawan tu, ah, pamenan, diagiahan tu dimintak baliak. Ah, ceknyo ka awak, mintak baliak taulok lidah, mintak suruik taulok lidah. Jadi, mulailah beramal dengan ikhlas. Tiru Rasulullah. Ambo sarankan ka caleg-caleg nan mudo-mudo ko, kalau ado tando gambar tu rabah. Walaupun itu ndak partai awak. Nyo beda jo baliho ustad ko mah, Pak. Baliho ustad ko ndak ado nyo mamokok iko doh lah nyo buek se di panitia. Mintak foto se ndak ado nyo, nyo caliak se di YouTube. Ah, ko lah fotonyo. Kalau caleg tu inyo tu mah, Pak, antah bara pitihnyo kalua tu. Tu nyo bali lo papan untuak tonggaknyo. Lae tu mah. Atu nyo upah lo urang mamasang. Iya kan? Atu rabah balihonyo tu. Nyo lah basadio baitu tangannyo di baliho tu. Ah, rabah, ah, manungkuik se nyo sadang galak samalaman. Lai sampai ati Pak mancaliak. Ah, ditagakan baliak supayo kito Bapahalo. Kini bara banyaknyo baliho Buya Ristawardi ko di Jakarta, bah. Ndak ado mambuek ciek je. Tu panitia sajo mambuek di ma ka mangaji. Caleg ibo, Pak. Ado lo ameh bininyo kan, nan nyo jua tu mah. Dek ndak ado pitih. Bab itu, jadi caleg ko ampek syaratnyo. Ampek T. Takah, tokoh, tageh, toke. Kalau pitih ndak ado, jan sato lo lai. Lai tarang dapek tu. Manggaleh sate tu lah karajo. Ya kan? Kok indak tukang jaik, kok indak manggaleh di Pasar Tanah Abang. Mulia awak lai. Ya kan? Ado lo caleg jadi ko, Pak, nyo lah jadi anggota DPR, kutiko ka dipiliah lo, nyo bagi-bagi ka awak ayat kursi ko, nyo cetak ketek-ketek ayat kursi. Lah tapiliah nyo lah duduak, ayat ilang, kursi se nyo amalan lai. Ndak ado mangunjuangi daerah pemilihan. Kok lalu nyo, nyo tutuik se kaco oto. Ah, kalau ado urang Piaman nan jadi caleg jadi ko, lalu awak ka daerah pamilihan tu, singgah di lapau, bayia urang tu sadonyo. Kopi paik bara nah awak tabayia. Urang di lapau tu nyo maota nan labiah tu nyo, Pak. Kopi satangah tu. Iya kan? Atu nyo siram-siramnyo jo aia putiah, lah pucek kopi tu. Iya kan? Ari abih dek nyo sinan tu. Ah, datang awak sinan, dibayian. Iya kan? Itu. Tu menarik hati pemilih. Nah. Jadi, akhlak semuanya yang menentukan baik dan buruknya seseorang. Itu makanya Nabi mengatakan dalam hadisnya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Lah bara tu? Ampek. Nan kalimo, jadi anggota DPR itu masyarakat banyak, Pak. Nan ka kito pikiakan, ya kan? Saya mohon kepada anak-anak ambo nan mudo, kalian ndak dilarang untuk jadi caleg doh, nak. Tapi perbaiki di rumah dulu. Kalau lago pagai se jo bini, iya kan? Itu ndak ka barasil di lua tu doh. Ibda' binafsi, mulai di rumah. Kalau istri mintak balanjo ka awak, Pak, tu ndak mangemis nyo tu doh. Nyo mintak haknyo. Karano di Minang, babini tu babani, baban ini. Jadi, awak maagiah pitih ka bini tu, bukannyo mangemis tu doh, manuntuik haknyo. Iya kan? Harus dimulai dari rumah ko. Itu semampu kita. Ibu-ibu baitu pulo. Ibu-ibu kan lai tahu, baa pancarian nilai suami ibu. Ah, sasuai jo itu. Jan banyak nak kandak. Sasuai. Labiah-labiah kalau lah pensiunnyo. Urang pensiun ko, Bu, lamo-lamo badannyo kuruih mah. Tu gaji indak sagadang sahari. Iya kan? Sarawa lapang, atau sakik-sakik, ah, sudah tu mati sajo lah. Iya kan? Itu urang pensiun. Ah, ibu-ibu jan banyak kandak bana. Kalau banyak kandak, dak tacarian di suami, dipabandiang jo suami urang, dapeknyo jadi anggota DPR, dapeknyo mamacik proyek, nyo korupsi, beko nyo tangkok di KPK. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh, basi binaso, talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka bareh, nyo ndak namuah, dikato lontong, alun jadi, dikato nasi, alah luyak, menyesal berkepanjangan. Lai tadanga di ibu-ibu tu? Jan payah mangecek sajo den. Ya kan? Jan talalu banyak kandak ka suami. Kalau lesu pasar, ndak bara tajua galeh, a nan dapek ari tu, ndeh, salai baju tajuanyo, Diak, 30 ribu labonyo doh. Tadi udah lah minum kupi lo satangah, tingga 25 ribu lai. Ah, supayo ati suami ko gadang, dah, syukurlah dah. Ado urang nan randah dari awak, Da? Uda lai pandai bajalan, suami urang lumpuah. Di urang toko lah abih tabaka, di awak lai ado jo galeh tajua. Bang, walaupun pagi makan sore tiada, baju satu kering di badan, ndak apa-apa bagi nan dinda, asalkan Uda setia kepada saya. Indak ka tatingga ni, Bu, di suami Ibu tu. Cayolah. Kami laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, ndak apak sajo. Ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman ko. Baruak Piaman lai ado nan mamanggoknyo mamanjek karambia. Satinggi itu karambianyo panjek, hanyo daki kate. Nyo piuah tampuak karambia tu, bia nan tuo, bia nan mudo. Ya kan? Aba mangko kueknyo mode tu. Nyo agiah makanan nan samparono dek urang nan punyo baruak. Ah, suami ibu ndak bara na beda jo itu tu dah. Ya kan? Kanyangan makannyo, kok duduaknyo tamanuang-manuang diuruik. Kalau ibu ka manyamba, sampai kitanyo angkainyo. Kok namonyo Firdaus, Da Fir. Ah, samba nan ka lamak pagi ko, Da Fir. Salah lauak salah, Diak, ah, dibuekan. Lontong gulai paku lah, Diak, dibuekan, buek se kuahnyo jalang. Indak ado karambia dirameh se dama. Iya kan? Kan lah bantuak santan jo nyo tu. Itulah bundo kan. Jadi, ingin berhasil lebih besar skopnya di luar, kita mulai dari rumah tangga. Ambo doakan anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, berumah tangga aman sahendaknyo nak. Jan carai-carai, tiru ayah kalian ko. Carainyo carai tambilang sajo. Maningganyo tu ka baa kecek awak, tu ka bunuah diri lo awak. Pandi awak tu. Ya kan? Doakan saja pasangan kita yang meninggal itu. Ya Allah, ampunkan dosa istri saya, ya Allah. Buatkanlah di kuburnya raudatan min riyadil jannah. Lepaskan dia dari fitnah kubur dan azab neraka, ya Allah. Pertemukanlah dia dengan saya nanti di dalam sorga-Mu, ya Allah. Ya kan? Itu caronyo. Itu carai tambilang namonyo tu. Ya kan? Kalau carai pakaro bacakak-cakak saketek, jan carai lai. Kalau dapek bini apak bijak muncuangnyo bacilalek siko, ah. Co peluru Rambo muncuangnyo ka apak, ciek apak mangeceknyo, banyak jaweknyo. Aniang sawak. Jan dilawan. Itulah urang padusi, dukuang se cucu ka laman. Nan lah bacucu, tibo di laman dibalian kue cucu tu. Kalau ndak ado lah angko yuang, jak sari nenek angko den carai. Ndak jadi carai jatuah dek ibo ka cucu. Bu, ado suami ibu nan pamberang, nan tinggi, ah, namonyo? Ah, iyo. Ya kan? Kalu lidah ambo maco dinyo bahaso asiang ko. Ya kan? Apak kau keceknyo ka awak, kan kasa tu. Abak lah maningga dah, jan uda sabuik jo badoso awak. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko. Itu sajaweknyo. Jan amak ang lo kinyo. Ya kan? Pandi kau, ambo lah PSD nyo dah, uda lai dosen aja lah ambo. Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lai. Ya kan? Kalau ndak jadi masalah, semuanya aman. Tapi saya ikut pula berdoa, mudah-mudahan ibu-ibu muda nan samo gadang jo anak ambo ko, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, di sarugo itu jo suami kalian nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itu doa nan dapek dikiriman dek urang gaek. Terakhir, Nabi itu kaum muslimin pamurah. Ah, jadi beko, kalau lah tagak ketua untuak mintak pitih basironcek, jan ado nan purak-purak lalok ndak. Tagak capek, antaan ka ateh meja ko. Mudah-mudahan diganti dek Allah balipek gando. Itulah tausiah kito pado sore kini dalam rangka kita memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan secara baransur-ansur kita mengikuti akhlak beliau. Amin. Sajak ambo mangecek tadi sampai kini, kalau ado tasabuik nan salah, ambo mohon maaf ka keluarga besar Batu Mangaum, Sungai Garinggiang, Kabupaten Padang Pariaman. Lai diagiah maaf ambo tu, Pak? Lai. Apak-apak, ibu-ibu ndak ado salah. Bab itu, kalau ambo banyak salah ambo. Duduak di tampek nan tinggi, urang baselo di bawah. Tapi kalau tampek nan randah lo ambo duduak, ndak nampak di jamaah di balakang. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Biasonyo ado pantun ka pulang di ambo, tapi dek makan alun ndak jadi ambo baco. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.